Aku kasih telur. Lalu kita aduk. Jangan lupa kasih susunya ya. Lalu kita tumpahkan. Itu tuh. Kita tunggu sampai matang. Dihitung 1, 2, 3, 4. Hati-hati. Awas panas. Jangan sampai tumpah loh. Aduh, duduk. Kenapa jadi tumpah? Ayo kita pasang lagi. Aduh, panas banget karena baru matang. Pasang dulu ya. Kita ambil piring. Nah, kita tumpahin di piring pelan-pelan. Bukan tumpahin ya. Awas, nanti tumpah lagi. Kita taruh pelan-pelan. Yeay, berhasil.